Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel kita Phil dan Joni ya guys ya. Kita sedang berada di daerah Siantar guys. Beginilah situasi pasar di Siantar ya guys. Hari ini sangat hujan guys. Mudah-mudahan channel YouTube kita semakin berkembang ya guys ya. Lem setan toh, lem setan. Silakan aku udah segan lu. Besok aku tinggal di beto. Dia betul sekali. Tolong kamu, tadi. Tolong nama. Berapa kilo besok? 1 kilo ya. 1 kilo nanti. Ini dia 50 kilo. Berapa sih kan? Maksud itu 1 kilo nih mulai nang jual dia mulai nak kuit. Saya lebih mau tipu. Kan? Sudah, sudah buat dah. Oh, lo mau mengalang tolong mama yang kormo. Mengalang tolong ada dari belakonan. Ini sama mau buat tenar. Ya, orang habis makan di bosa. Mudah-mudahan suka dengan YouTube channel kita ya guys ya. Tolong di subscribe ya guys ya, supaya channel YouTube kita semakin berkembang ya guys ya. Amin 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 ya rabbal alamin. Beginilah guys cuacanya, saat ini lagi hujan guys. Video konten.
beginilah guys suasananya saat ini, lagi hujan guys, deras sekali guys ya.